АллахӀа, ради АллахӀа яхаш вопрос телаш дукха ба укхаза ди, просто вӀаштӀехьадац шоана еррига вопросашта ответ де. Я, правда йоах, что вы с Макшарипом приехали в муфтият, избили, разоружили охрану муфтия и самого муфтия избили. Хьажал, я вопрос дукха кхийттай ер. Я муфтий шофёр, я муфтийс сона леладеш дола тийшаболх белха хьажа, я ший положени еча хана хье, со Макшарипаца цу хана хиннав мотташ лелаш положени, со хиннавац. Цу хана Макшарипаца сона вовзаш вацар, со юкъе вале, укх движени юкъе вале хинна хӀама да ер, со юкъе волаш хинна хӀама дацар. Меня там не было. Муфтийс соца дов леладе, хӀама леладе, цига каш воалл хьона Макшарип, хьалвахе цига ответ де, каш из дийна волча хана хӀама де къонах мича хиннав хьона, сона тийшаболхаш ма леладе, хьай шофёраш ма ахийта. Со хиннавац хьона, со любой хӀама жоп дала йиш йолаш ва хьона, сай хиннача, сай даьча. Иштта укх вопроса йолаш вопрос. ДӀахо йоах из вопросаш. Дукха разный вопросаш йоах из ухийташ. Хьай кандидатура выставить е гаре Ӏа президент хилча, кхыдар цхьа боарам боацаш вопросаш йоах из, Ӏа са кандидатура выставить е, выбораш, уж выбораш хьайоахача хана, уж выбораш хьайоахаш хьалха лаьттар цу Болотного, Сахарова, уж за эти выборы цхьа митинг дац йоахаш, цу митингашта юкъе волаш, цу митингашка хьалха лаьттав со, уж хьайоахаш, уж хьаяхачул тӀехьагӀа са партес са кандидатура выдвинуть е, коммерсантаца тӀехьа статья тӀехьа йолаш я тахан Ӏаш даьлча, са кандидатура выдвинуть е, са кандидатура йолаш яр. ДӀахо вопрос йоах из телаш, хьа кандидатура, са кандидатура выдвинуть е йолаш я, Аушев Руслана сбор подписей юлаяьр. Сбор подписей юлаяьр Руслана, хьай кандидатура выставить е. ТӀаккха укх цхьанне хет цо, уж сбор подписей юлаяьча хана Руслана цу оргкомитете вайти хӀана динзар Ӏа, вайти хӀана динзар Ӏа, Руслана духьал къамаьл дир Ӏа, этим самым ты себе сделал политический минус. Руслана оскорблять де доагӀацар Ӏа интервью енна яхаш, цхьа кхал маӀа доацаш къамаьл деш цхьа укхаза, аз Руслана оскорблять даь дац жизни. Аз енна интервью мишта яр, сога хаьттар журналисташа. Хьалха оргкомитет ходить деш ма варий хьо по сбору подписей за возвращение Аушева. ХӀанз Аушевга тӀавола аьнна оргкомитет создать деш цу юкъе хӀана вац хьо? Из сога аьлча, аз со сай партес выдвинуть ваь кандидат ва со, цу хана сона Аушев Руслан пайда бе болаш санна хетар, къаман из мара пайда бе болаш саг воацаш хетар сона, цудухьа гулъяьяр аз за него. ХӀанз цул дукха айса пайда бе болаш санна хет сона, цудухьа со цхьаннахьа дӀакхета лаьрхӀа вац, цхьаккха сага вац, дӀахо сай выбора дӀаваха лаьрхӀа ва со аьнна, жоп деннар аз. ДӀахо хьай Русланагара котваргва мотт хьона, хьай Русланал дика ва мотт хьона, мало Руслане, Руслана ихе цхьаккха вац хьо, цун мӀармах буаш къонах вац хьо яхаш, оскорблять деш дукха хӀамаш я укхаза хьаухийташ. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Руслан ма яхий Ӏа, укх дунен тӀа тахан лелаш долаш вола адамал, любой адамал сай эсала хеташ, сай эсала хеташ, цхьа грамм сай эсала хеташ, сай къонах хетаргвац со. Укх дунен чу АллахӀа хьакхелла лелаш вола адамашта юкъе цхьан адамал сай эсала хеташ вац со. Цхьа адам сайла чӀоагӀа хеташ вац со. Ни один адам. Фу даьд сона, е Русланал эсала тайпан са мехка довза долаш, къонахий болаш, ворхӀе даь хандаца, юрт Ӏокхесса, юрт мел саг вахача, юрт отстаивать деш лаьтташ болча наннаькъан хьаваьннав со. Русланчул эсала да са тайпа, хьаалхал цхьан къонахчунга. Овшанаькъан эсала хӀама даьд, Овшанаькъан эсала ба, е Овшанаькъан мугӀа ба аьнна са тайпа. Аушев Русланал мугӀа да-нана да са. Дац, Аушев Русланал мугӀа эсала ва со. ВаллахӀи, вац. Лергвар со тахан Аушев Русланал сайла эсала хилча. Фуц, Аушев Руслан яр масала корта бац, цун яр масала образовани яц. Школа йоаккхаш, отличник школе яьккхай аз, дӀахо университете яьккхай аз, дӀахо Руслан Герой России ва, из разница тхона юкъе, Афганистане ваха тӀом баьб цо. Со цо шин-кхаь шера тӀом баьб, со 10 шера, из ший тыл йолаш, шийна тӀехьа бӀу болаш, миллион войскаш йолаш, ший танкаш йолаш, ший ракет йолаш, ший автомат бе яла тӀом беш лаьттав. Со е танк яц сога, е ракет яц сога, е бӀу бац сога, е цхьа хӀама яц сога. Врагашта юкъе, моастагӀашта юкъе Ӏочукхесса, гуш врагов юкъе чу а воалаш. Сайца уллув вар тӀехьа, со хьа новкъост ва хьона яхар тӀехьа. Сона затылкашта тапча тоха мегаш, мегачарех хала волаш. Еррига кхахьпаши гомосексуалисташта юкъе чу а ваьнна, сай къаман интересаш, сай къам отстаивать деш, сайца бола новкъостий нах, сай вежарашта герз детташ, сайна герз детташ, сайна покушени еш, сай новкъостий боабаь болаш а, 10 шу почти даьнна со тӀом беш вола. ТӀаккха тхо герой ваккха ма вац, Герой России ва, со герой ингушского народа. Со сай къаман воӀ ва, визза. Из ший мехка дукха везаш, къаман наха дукха везаш ва, хӀана аьлча, первый цо баь болаш бола болх баь, кхы баь саг вац, хӀана аьлча, кхывар вайна вайна вац, кхычо вайна вайна дац. Мотт беца тукач, фу из бар, Даьла моастагӀа хьавайта, цо мохк кхестабаьб вай, шоллагӀа казарме а йилла йовса хьайита, цо мохк кхестабу вай. Яхь йолаш, нормально волаш саг ва, шоллагӀа саг хьавена. Укхаза Руслан ва дика, мала ва дика, хьажа, вайга моттиг хиннаяц. Котваргва моттар хьона хьай выбора, котваргва моттар хьона, Руслан чӀоагӀа ва моттар хьона, котваргвац хьо, котваргвий хац къонахчоа латташ ца ваьлча. Хьо нах тӀехьа удаш, Уда удаш хьо, целыми днями нах тӀехьа удаш хьо, уда удаш лелаш, кортог вац яхаш хьо лелаш, хьо ховрг мичад юха саца, хьо юха ца латаш кортог яхаш, со удачарех вац, со ида вац. Сона хац сай кортог вий, я Руслан кортог вий хац, хьона ховргда заранее Руслан кортог вий хӀана аьлча. Единая Россия ховш хул-кх заранее мала хургва вай Ингушети. Поэтому со сайла тулжа саг хеташ вац, я сайла эсала хеташ вац. Я Руслан Ӏатаевич хӀама даь вац. Аз Руслан сий доадаь дац. Аз Руслана даьча тайпара сий даь цхьа гӀалгӀа вац. Ни один къонах вац. Подписаш Русланга хьаволаях, подписаш гулъеча хана саго яхаш хӀама дацар. Оаха первый из Руслан хьоаваь ток-шоу яр, паччахьалкхе бакъ ва аьнна, из Руслан хьоаваь хьалъайваьр со ва. Цул тӀехьагӀа сбор подписей дӀаювгӀа цӀа а вена ГӀалгӀай мехка. Са вежарий дукхагӀа Овшанаькъан масса подпись гулъяь аьнна дӀахоатте, хьаадда цунга, любойчунга аргда, жиргаш йолаш подписаш дукха мел еш гулъяьр со ва. 99% уж подписаш гулъяьр. Жирга подписаш гулъяр, уж гулъяр хӀама дац, уж гулъеча хана, уж гулъеш лелаш болаш берашта машенаш тӀехьехкаш, гирзаш детташ, хийла ГӀажарта нийсбенна, Галашка нийсбенна, Сипсой-ГӀалта нийсбенна, дӀаш кошка да болхаш гулъеш лелаш, ай шун ворхӀе да вала хьакхийца, Аушев Руслани, шуни, Гуцериеви, да хьакхийца вала, жа мохк хӀалакбар вож яхаш, нах тӀабетталуш, летар-леташ, дехьара, эгӀара, магӀара тайпан юкъе, юрташка тайпанашта багӀе нах цхьан юрта, цхьан улица тӀа, еррига тайпа да, жит улица тӀа нах тӀабетталуш, тӀа мел йола хӀамаш хийла этта, йитта-йитта чу а хатта тха бераш, Руслана подписаш гулъеш. Руслана фотографеш капоташта тӀа а оттадаь, лелай тха машенаш, мехка озадеш ӀодоахӀаш, наьха Ӏаьдалца вӀашагӀлеташ, роликаш тӀа йолу йолаш, Ингушетия.ру яха сайта чу из дӀадаккха Ӏаьдал гу бе, из Ӏо ца доахийташ лелаб са цӀагӀара, са вежарий лелаб, са даь-веший лелаб, са новкъостий лелаб. Оаха Руслана айдеш тайпа, уж мел йола подписаш гулъяь, дӀачуяхьа, администраци президента дӀачуяьнна шоллагӀа дийнахьа гранатомёташи пулемёташи йитта, паргӀата болх баь, боахам болх баь, да, нана, йижарий, вежарий чубадаш, цӀагӀа чу дӀачуетташ, Даьла къахетамца саг лецалеш. Аз сай са, сона уллув мел лелаш кагий нах шоай са Ӏодилла, ахча даьккхад Руслана подписаш гулъеш лелаш. Иззал сий даьд оаха Руслана, сий даьд, лаьрхӀа-лаьрхӀа, но сайла чӀоагӀа цу хана, на этот момент, на данном этапе, на этот момент Русланал чӀоагӀа волаш, Русланал дика волаш цига паччахь хургвац аьнна хийтад сона. Сона хӀама хацар мехка доагӀа. ХӀанз 10 шу даьнна со Даьла моастагӀашта духьал латт. Сона хов, Руслана ховчул, любой ховчул дукха. ТӀаккха сона сайх хет, сайла тулжа хет сона, сайх кандидат хет сона, сайла тулжа цига гӀоргволаш кандидат хет сона, цхьан сага поддержать де лаьрхӀа вац со, цхьан сага оагӀув хьалаьца лаьрхӀа вац со. Лоаца ба цхьанне, цхьанне. 10 шера къам хӀалакдеш латташ, дӀаараваьнна, ший цӀий, ший сий, ший рузкъа, ший мел дола хӀама, цхьан хӀаман своей, деррига хӀама на кон Ӏооттадаь. Цхьа хӀама жалеть ца деш, своим имуществом, своим здоровьем, своей жизнью рисковать деш, ший къаман лаьттах волаш вола саг ер ва аьнна хьаоттавой, из сол тулжа дукхагӀа лаьттах вале, со йистхургва. Вац, уж кашашка бохк, цхьаъ Акшин-Юрта воал, цхьаъ цигача Сурхо-ТӀа воал, Яндаре бохк, дӀабихка бохк, уж, их нет, уж бац. ШоллагӀа шанс лургья, малагӀа лургья шоллагӀа шанс. Ши дийша саг ва Ӏо а хайна, Мухьаммад, Далла пайхамаро яхаш долча хӀаман тӀа. Укхун дукха бокъо я мехка дахал аьнна. Сога оалий, всё, со хьаваьлар, са кандидатура хьаяьлар аьнна. Укхун поддержать дергда аз аьнна. Поддержать дергда аз, но бакъдар аьлча, цунга хӀамаш хила деза, цунга фу хила деза. Укх 10 шера ший рузкъа дохкаш, ший къам хӀалакдеш баьхкараш, ший къам дувш баьхкараш, ший къам нах лечкъабеш баьхкараш малаш ба ховш, информаци ийя хила веза. Даьла моастагӀашта духьал лаьтта хила веза. Ший къаманца дог хинна хила веза. Цхьа сом дехка, ший къаман ахча дехка хила веза, ший къаман духьа, Даьла духьа. Сона байна бац цу тайпара болаш бола нах, сона байна бац. Ши дийша саг Ӏо а хайна, хьол тулжа вайра ваха веза аьнна оале, юхагӀа со, а так, кхел рузкъа хинна, Дала оттадаь моттиг хуле, выбораш хуле, хӀама хуле, кандидатура оттае лаьрхӀа ва, Даьла моастагӀашца выбора ваха лаьрхӀа ва. ХӀанз укх муниципальни хинна йола выбора кийчо чӀоагӀа яьвар, да, полностью Москве международни комисси тӀа йоалаергйолаш спикер Европарламента договориться даь Кристина Оюландца, «Голос» яхаш йола царца Алексеевайца договориться даь, нахаца договориться даь, болх дукха бе лаьрхӀа вар, да, Дала иштта хьаоттадаь, укх хӀаман тӀехьа тӀакхоачаваьв со, е из моттиг кийчъеш баьб тийшаболх, е фу бахьан долаш баьб ховш бац, тахан Ӏохайша багӀар, тахан нийса хеташ вац со, болх баь хила безаш бар цига болчар, тахан «Яблоко» парти да Муцольгов Мухьаммада вошаг, «Яблоко» парти, е вал са парти еце, е сога хабар даь парти езар тхона аьнна, е Муцольгов Мухьаммада веший партех дӀакхийтта, къаьга мехка мел волаш вола саг имам вар, бакъдар дувцаш вар, мехка кхел бар, кхыбараш, тахан хӀанз хьатӀайоагӀаш йола выбораш дӀаяхийта хила йиш яцар цу Даьла моастагӀашта духьал чӀоагӀа болх баь хила безар. ИншааллахӀ, е гӀулакх моттиг дӀаяьнна положени хилча, хьатӀадоагӀача, хьатӀайоагӀаш парламентски выбораш я вайна, уж выбораш вай дӀаяхийта бокъо яц, уж Даьла моастагӀий вай цаьрца парламенте чуболийта бокъо яц. Вай могаш долаш дола хӀама даь, в рамках закона, вай болх хьабаь, вай моттиг хьаяьккха, вай моттиг хьалаьца дӀаотта деза вай. Уж Даьла моастагӀий ба, уж беззаконникаш ба. Цар хьа мел долаш дола хӀама беззаконие да, конституцена духьал да, закона духьал да. Вай в рамках закона вай болх хьабой, вай къаман бокъо хьаотта йиш я. Вай пикет е бокъо лу, вай митинг е бокъо лу, вай демонстраци е бокъо лу, вай шествие е бокъо лу, вай выбора даха бокъо лу, вай парти чудаха бокъо лу, вай общественни организацеш хьаела бокъо лу, вӀалла зарегистрировать Ӏа ца йой. Уж бокъонаш использовать деш, хьаькъал долаш, на шаг впереди долаш хила ма деза вай, вай бусалба нах хиларца, вай гӀалгӀай хиларца. Хьалха хила ма деза вай, вай моастагӀал. Цудухьа вай хьалха хила деза, вай корта хила деза, вай чӀоагӀа хила деза. ИншааллахӀ, вай корта хургда, вай чӀоагӀа долда, харцо постоянно латтаргьяц. АллахӀа иштта листагал даьккха, нийсхо еш ва со ма йоахий. Единственно, дуӀаш де деза вай, царца нийсхо е аьнна, шоай низ кхоаче дуӀа де, са кулгашца зайта аьнна, со Даьлагара дуӀа деш ва шоана, я АллахӀ, аз Ӏайха еш йола нийсхо са шин кулгаца елахь царна, цу са къам хӀалакдеш, са къам дувш, са бусалба вежарий, йижарий боабеш баьхкача Даьла моастагӀашта Ӏайха еш йола нийсхо, Ӏайха царна деш дола Ӏазап, я АллахӀ, са шин кулгаца делахь, укх дунен чухь жожагӀате хила йиш ма яцар, я АллахӀ, мичахьара я аьнна хетаргдола аз Ӏазап Ӏотохаргда царна аьнна, аз Даьлагара дуӀа ду. Из царна тӀахьоргдолаш, из Ӏазап царна тӀахьоргдолаш. А ну-ка, хьаделла хӀус аьнна хьадийха, хьавелла хӀус аьнна хьачубийха, ший паччахь хилча хьачубийха, хьавелла хӀус. ХьунагӀа бараш, лесной бараш, ваххабисташ бараш, террористаш бараш, тоабах бекъаман лелараш, кхыбараш хьачубийха, хьаделла хӀус аьнна хьахийша. Всё, братья, тахан денз царна вай мехках кхахьпал дӀадаьннача. В рамках закона Конституции Российской Федерации дахаргда вай. Укх чура Ӏоараваьнначунна аз дӀа хьакхийсавалийша, корта хьайоаккхаргья шоана кхахьпаш аьнна, дӀаала денал долча, из дӀачакхдаккха денал долча къонах вале, цу паччахьа поддержать деш долаш ва со. А пока сайх хет сона. Из дергдар, из де денал дар, из де къонах вар, сайх хет сона, кхы къонахчох хета хетац сона. Поэтому со сага поддерживать де лаьрхӀа вац, хӀама де лаьрхӀа вац. АллахӀа из моттиг хьаоттайой, сай ваха лаьрхӀа ва, дӀахеца лаьрхӀа вац. Укх 20 шера, укх 30 шера, укх 100 шера мел даь долаш дола хӀама юридически контораш хьаяь, эггара чӀоагӀа бола юристаш нанять баь, юридически в рамках российского закона, гӀалгӀай Ӏаьдала, бусалба Ӏаьдала, укх 100 шера вай къаман тӀа мел оттадаь долаш дола хӀамаца нийсхо яккха лаьрхӀа ва, хӀара Даьла моастагӀчунца. Отдельно хӀара вар хьаэцаш. Поэтому цу тайпара уйла, нигат долаш, цу тайпара хӀама дергдолаш, со дӀавахача, са вежарий ба, са да-нана ва, царна хӀама дергда, кхычарна хӀама дергда, со ваха везаш ва, со юха Ӏоваха Москве, сай миллиардаш долаш ваха везаш ва, яхаш, кхал маӀа йоацаш, цхьаккха хӀама де къонах воацаш вола сага поддержать де лаьрхӀа вац. Кхоана ше дӀаваьлча, е дуне духьалдаьнна, шийх лотаргдолаш дале, къонах санна дӀа а этта, тоха дезачун тур тохаш, яхийта дезачун тӀера корта дӀайохийташ, хьунагӀа из вале, мичахьа вале, ший даь дакъа деш из вале, любой вар хьайола Ӏохайша, Даьла моастагӀий, тахан денз сацар укх гӀалгӀай мехка тӀом, хьунагӀара бараш хьабола, кхычагӀара бараш хьабола. Кхы цӀаькха из лахь, укх мехка харцо, погон йолчо, йоацачо, ФСБ яр йоацар, цӀаькха укх мехка закон нарушить даь, в рамках закона доаца хӀама даьчунна аз корта хьайоаккхаргья шоана, ала къонах вале, со цунна тӀехьа ва. Со вайна вац пока. Сайх хет сона, и всё. Из шоана оаш мел хетташ долча хӀаман хаттара жопаш да шоана дӀахо, дукха хаттараш ма тӀа дийваш ва, иншааллахӀ. ДӀахо в последующем иштта хулий хьаяйти укх ГӀалгӀайче, укх еннача интервьюн дӀахо кхы вопросаш яла беза болаш нах хулий, аз сай по мере возможности, иншааллахӀ, сай низ ма кхоачча, жоп лургда шоана. Даьла раьза хилва шоана, е вопросаш дайтачарел дукха, сона поддерживать деш, сона аьттув балар дехаш, са оагӀув хьадувцаш дукха хӀамаш яздаьд оаш цу чу, дукха нах сай дог лазийта хов сона, валлахӀи, со цӀавоагӀа шоана, со ӀотӀавоагӀа шоана, аз аьннача хана Фейсбуке, сога телефон етташ, сога хӀама ца яздеш, кагийна ба са бац, Мухьаммад, тхо дӀадоагӀа хьона, тхо говран наӀарга латтаргда хьона, тхога хьаала хьай дӀатӀаводача хана яхаш. Дукха адам, дукха нах шо соца дог лазаш долга, шо соца долга, шо са оагӀув хьалоацаш долга хов сона, Дала сий долчун. Цхьаькха вопрос я укхаза, Читиговаш яхаш йола вопрос я, хьалца Читигов, Нальгиев, Гулиев яхаш йола вопросага ответить де аьнна. Дукха хьаихтаяр уж вопросаш, именно из вопрос ювцаш. Аз объяснить даь долаш я, юха хетташ я сога из вопрос хьал. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Читигова цун ноанахой ма бий уж, Гарданов, Плиеве бахаш болаш бола. Цу Гарданов Хьамзата наӀарга ваха аз кхераваь ма йоахий. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, наьха наха, Нальгиева, Гулиева тӀаэтта, со наьха наха наӀарга ваха аз нах кхерабича, са дас сай цӀагӀа чувутаргвацар со. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, царна наӀарга ваха уж кхерам баь бац аз. Султангирис, цу Нальгиева къамаьл дича, Султангирис, сона из Гарданов са коа стройкаш ваьхкаб, уж сона бовзаш ба уж аьнна, дӀайистхул вай цига, Ӏа наӀарга даха аьнна, Ӏа наӀарга дахача, цу Нальгиева, цу Гулиева, Нальгиева яхар фу дар, оаха Ӏаьдал дӀа а этта, фамилеш суде йоахаргьяц оаха, царна дезий гӀалгӀай Ӏаьдала, оаха царна пытать даь, уж Вася вий, Петя вий, Ӏовена ФСБшник ва яхаш, яхийна, тхо отмазываться деш ма дий, Фамилеш, именаш йоахаш, царна уж дӀабигай, испытать даь гӀалгӀай дӀабувцаргба оаха, аьлча, иштта тахан даха цу Хьамзатаца, Султангирийца со йистхинна хьал иштта йоах хьа, иштта ситуаци йоах из, иштта къамаьл доах из, иштта положени йоах из, аьнна, оаха къамаьл даьд. Из къамаьл даь, тхо чудаьхкача, дӀахо из раздуть даь, со вена хиннав, аз пугать баьб, аз из даьд, аз вож даьд, Нальгиев, Гулиев оагӀув лаьцад, цхьан хӀамах кхетац со, 10 шера Даьла моастагӀаш духьал ваьнна латташ вола со Даьла моастагӀий. Царга йолчул тысяча раз чӀоагӀа со кхераве низ болаш, царга долчул тысяча раз чӀоагӀа со эца рузкъа долаш бола Даьла моастагӀаш со эца ца мегаш, кхераве ца мегаш. Укх Нальгиева, Гулиева сенца кхераваьв со е сенца ийцав со цар? Фуд аз царна даьр? Аз Ӏохайшта Евкурова духьал, цу Даьла моастагӀа духьал интервью яьккхай царга, цар хьадувцаш долаш долча къамаьла. А из цар еллехь, са царга хаттараш дар, дукха хаттараш дар са царга, цхьа хаттар дар са, оаш-м шоаш дукха хӀамаш даьд ма яхий, цу мел долча хаттарашта юкъе цхьа хаттар дар са, Гиреев Ӏийса яхаш вола замминистр вагӀаш вола саго, цу хана замминистр вагӀаш саго хьавийха, царга хьачубийха. 500 тысяч рублей ахча дӀаденна Юнус-Бека, Лошкъаьш ши машен эца йоах шуга, герз эца йоах. Хазбиев виъ вийна, уж хьона Ӏооттаде цӀи тохаргья оаш. Хазбиев дӀаваккха йоах шуга, дӀахо вопрос, чӀоагӀа вӀаштӀехьаргья шун вопрос. Хазбиев дӀаваккха йоах шуга, аьнна, царна 500 тысяч рублей деннаг хала ховш. Мехкара дӀаваха, царех лоралуш ха ма яьккхай аз, цул тӀехьа тӀехьалха машенаш йолаш лелаш ха ма яьккхай аз. Иштта со волча баьхкача первый аз царга дӀахаьтта йолаш вопрос. Иштта положени я. Укх аз деннача вопроса хаттара жоп лургдарий оаш сона? Шоана интервью яла журналисташ кхыбар бакъдар да оаха. ДӀахаза моттиг яц тха. Харц вий тхога ювцар аьлча. Сога оаш бакъдар оале, са вопрос я сога. Укхунах оаш бакъдар оале, гӀо дергда шоана аьнна, аз дӀааьлча. Аз дӀахаьттача, Гиреева ахча денна, иштта положени яр со вий аьнна аьлча. Ер аьнна цу вопроса жоп деннад сона цар. ДӀахо Яндиев яхаш цхьа зӀамсаг вар, иккха-иккха больнице баьдар, иштта цхьа вале а леш, цунцара цул тӀехьа больницера чувоагӀаш цига Московская улица вийр из. Из вийнар царна тӀатетташ яр вопрос. Из вопроса цар сона долаш дола жоп делча, из мичахьа мишта хиннад, фу хиннад аьнна жоп делча. ДӀахо нах лечкъабу, нах боабеш йолаш вай мехка йолаш йола ситуацеш. Дукха хӀама дар, миллиард доллар долча ха йиш йоацаш, ховргдоацаш, ха йиш йоацаш дукха вопросаш яр. Цу вопросашта цар сона жоп делча, аз сайга оагӀорахьа долаш дола гӀо даьд царна, интервью ялийтай аз царга. ДӀахо са вежарий бац, са вежарий дац, са соца гӀоттар дац, соца лелар дац, шоай гӀулакх да цар, кхы цу хана цӀа бӀаргавайнав сона, кхы вайна веце, из Гулиев вайна вац сона, Нальгиев цул тӀехьа кхы вайна вац сона, цига лаьца воал, бархӀ шу, ах шу ха теха, из да йолаш йола вопрос. Сона миллион, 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 миллионами ахчаш делча информацеш я йоах вай мехкадохкача хӀамах. Тахан сона миллиард долча ховргдоацаш долаш дола дуккхача хӀаман сона дезача хӀаман цар жоп деннад. ДӀахо цхьацца вопросах шуга нахага кхайкарал дар са хьал, аз Даьла духьа дукха хӀамаш хац вайна мехкадохка. Вай без вести дӀа-хьа ухаш бола, без вести бовш бола кагий нах фу хул царех, мала хул хац вайна хьал. Дукха хӀамаш доахк вай мехка, тахан наха ца ховш. Вообще хац шоана цхьа хӀама. Хьал цхьа дехар да са шуга. Ӏаьдало Ӏочувигий, дошо мо волаш вола зӀамсаг хьалаьций Ӏочувигий. Тахан ваххабист вар аьнна шоай латташ ба цар, дов Наьсаре маьждиге гӀораш, кхыбараш, кхыбараш. Ӏочувигий зӀамсаг, шин-кхаь дийнахьа пытать деш, тохкерташ, аьтташ, хӀалаквеш, декъаза ваьккхий. Любой хӀама дӀатӀаэца долаш. Хьал, ладно, ер эсте эс цо, хьал дов цига иштта, икка аживе круги латта, иштта гаишника герз тӀаядар. Иштта лично неприязнь техадар аз ер, НВФ юкъе вац со, хӀама юкъе вац со, иштта лично неприязнь теха герз да аз ер аьнна. Иштта хьадувца да, иштта хьавоагӀаш латтар со, иштта герз дӀатӀаяьр, иштта вийр аз, иштта положени йир аз, иштта хӀама дир аз. Деррига цу метте дӀаделад аз аьнна, е хӀама хьадувца да. Е вопрос хьаювций, укхунах 10 шу максимум мара кхы ха яхац хьона, НВФ юкъе водац хьо. Просто саг вийра, там, хранение, ношение, 15 шу ха йоагӀаргья хьона, или укх чу оаха вугаргва хьо яхаш цар хӀама дий, вокхо дика да, хорошо оал, чӀархьа камера Ӏооттадий цар, на камеру вокхо деррига хьадувц со, иштта хьавоагӀар са лично неприязнь яр, икажу латташ. Костой сотрудник вар, аз цу Костойва автомат тӀера, из вийр аз, из дир аз. ЧӀархьа камера дӀакхеллий, вож арабаьлий, хахки хьалбахий, къоасташ наӀарга. Хьале камера гой шоана, гу. Хьале саг гой шоана, ер саг тхога вер оаха хьалаьца. Оаха пока Ӏаьдала обширно республике гуча вопрос яцар, е саг оаха вохкашуг. 10 миллион аьнна моттиг я шоана, 5 миллион аьнна моттиг я шоана, 2 миллион аьнна моттиг я шоана, е саг оаха вохкашуг аьле, вокхар дика да аьле, дӀакхайке, хьакхайке, шоайга дар дале, долча таро йолча, доацачар дӀа а эгӀа мах гулде, юха мах бувцаш, бокъонца базарца мах бувцаш, 10 миллион тӀара, 5 миллион боахаш, 3 миллион боахаш, ахча дӀадале, с одним условием, хьавахьа саг багажи чу вене, коравергвоацаш дӀаваккха веза оаш ер. Вокхар виъ-виъ хьаваьккхе цхьа духьал да-кх. Аз цхьа дехар ду шуга. Шоай нах боабаь, сотрудникаш боабаь, цӀагӀара вежарий боабаь, кхыбар боабаь нах, шоашта камераш а еш, наӀарга тохаш, шоашта нах бухкачар. Бехк боаца нах ба шоана, шо хьакхухьаш бехк боаца нах боабе. Са дехар да шуга. Са дехар да шуга, шоаш тӀаенаш йолаш информаци латта-латте, шоаш хьакхухьаш долаш дола хӀама нийсде, харцдар, бакъдар тахка-тахке хӀама де. Дала иман, сабар лолда вайна, Дала котдоахалда вай. Цу АллахӀо ший эш болба бусалба наьха моастагӀий, къаман моастагӀий. Дала хӀулкх волба бусалба наха тӀакхувдаш. Дала кхел йойла бусалба наьха цӀий, сий, рузкъий хьанал даь боахкаш. Дала кхел йойла бусалба наха царна дог доацачар. АллахӀ раьза хилва, АллахӀ сий долчун, са дог лазаш, сона поддерживать деш, укх юкъе хӀамаш хьа мел дайтачун, сона хаттараш хьа мел дайтачун. Со Даьла духьа шух дог лазаш ва шоана, со Даьла духьа шух дукха дезаш ва шоана. Са бурал аз леладеш мел долаш дола хӀама 10 шера хьаийцача, 10 шу эггара хоза йола ха, 27 шу даьннача хана со волаш, са эггара хоза йола ха аз дӀаенна, са къам яхаш, Даьла моастагӀашта духьал латташ дӀаенна йола ха, тахан цхьаккха рузкъа дац шоана со ийцаргволаш. Со аз продать ца даь сай мохк бутаргболаш, са мехка боахкаш бола Даьла моастагӀий аз бутаргболаш. Цхьа должность яц шоана укх дунен тӀа аз хьаийца, аз сай къаман тӀа латташ дола Ӏазап, сай къаман деш латташ дола хӀама дита-дита, уж Даьла моастагӀий мукъа бита со Ӏергволаш. Цудухьа са дог шуца да шоана, са уйла шуца я шоана, шоашта дега бусалба динца долаш тхо цӀенда яхачар, шоашта уйлаш, уж разный уйлаш, шоашта къинош ма де, долаш дола хаттар са телефонаш 24 часа в сутки со доступно хиннав, хӀанз вопрос отталца са телефонаш ма йий наха хьатӀатеха оаш хьааьннача хаттара со жоп луш ва, со шун воша ва. Со вай мохк баьхача, дошо мо болаш бола мохк га ӀойоагӀача хана докъан цӀагӀарга ӀочудегӀаш, цу нихе цӀагӀарга тӀадоалаш, дошо мо хьасташкара Ӏоухаш хинаш, деррига дуне корзагӀдаьнна каст малхий хургдац яхача хана, малхий долаш дошо мо, дошо мо Дала хьаденна лаьтта долаш, дошо мо Дала хьаенна моттиг йолаш, дахаш долаш, эздий наха хьадаьнна вай нах, сел вай моттиг хӀалакхинна латташ йола, из хӀама новкъа хилар, из Даьла моастагӀаша вайна леладеш дола хӀама со духьал латтар мара, сона цунах хинна пайда бац шоана цхьа сом, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, са цӀагӀа мел волаш вола саг инвалид ма ва шоана, йита етташ, этташ, цар хӀалакваь, герз кхийттар, герз кхийттар, кхийттар доацар йиттай. Со сай укх дунен тӀа мел долаш лазар хьатӀадуллаш, цар последний раз кхесса, духьаш кхесса, отравить ваьчул тӀехьагӀа, хӀанз лазар хьатӀадаьлар лечить деш, то Европе водаш, то кхыча паччахьалкхе, кхо укх дунен тӀа мел дола го боахаш, лечени еш хьавоагӀаш ва шоана. Из да-кх со, са мел дола хӀама дехка ва со, са мел долаш дола рузкъа, са мел долаш дола хӀама дехка-дехка, цу Даьла моастагӀашта духьал латт со. Хьо Рамзано ийцав хьо, за фу сенах барт хиннаб шуний, фу даьд шоаний, мала даьд шоаний, соца барт бе, Далла хӀама долаш вац со, са долаш дола хӀама аз тахан Даьла моастагӀашта духьал Ӏомадаллад, тахан политически фуд аз, малагӀа плюс я аз укхунна, ший къонах хилара, ший визза бусалба саг хилара, ший визза вайнаьха саг хилара тахан, ший любой къонахчо де дезаш, ГӀалгӀай мехкара ваьнна Абирк нохчий мехка веча бӀарчча юрташ йоагаеш дӀаваллалца тугаш, нохчий мехкара ваьнна Абирк ГӀалгӀай мехка веча бӀарчча юрташ йоагаеш дӀаваллалца тугаш, вай ворхӀе даьханна цхьа баьхкаб вай. Кхал маӀа йоаца казарме йиша ядаш йола кхахьпаш кхетаргдолаш хӀама дац из. Ший овла болаш, ший хьаваьнна моттиг йолаш, ший Дала фу йоах ховш, пайхамара фу йоах ховш, къонах волаш хьавенача Рамзана кхетаде, са кхетам ба из, из кхетаде, саг тӀаэца, сагага хьажа, саг дӀа ца вала, деррига дунен духьал отта. Но казарме йиша ядача йовсараш кхетаргдолаш хӀама дац из. Цудухьа цу йовсараш ладувгӀаш йоагӀараш ма дувц, вайгара лаьтта даккха гӀерташ вац шоана, вайгара лаьтта дезаш вац, вайгара хӀама дезаш вац, вай дехе вайга долаш дола хӀама хьалургдолаш ва шоана. Мисса саг, хӀама еш саг, хӀама еш, ва да, хьай Даьла духьа гӀо де сона аьлча, шийга долаш дола, шийга дола хӀама дӀалургдолаш ва шоана, вайца дог долаш ва шоана, къонахий болаш, яхь йолаш бола гӀалгӀай, любой бусалба нах дукха безаш ва шоана, къонах саг ва шоана, Ӏа дӀабувца мотт дӀакхетабеш ва шоана, Ӏа яхар кхетадеш ва шоана, гӀалгӀай Ӏа дувце, вайнах дар Ӏа дувце, вайнах дар кхетаде къонах ва шоана, бусалба дар Ӏа дувце, бусалба дар кхетаде къонах ва шоана. Иштта саг ва шоана, Рамзан. Вай йовсараш тара вац шоана, царна тара ца хиларга хьежжа я шоана укхо ший мехка тоаяь моттиг, ший мехка укхо тоадаь хьал. Цудухьа шоай къинош ма де, гӀийбаташ ма де, шоаш ца ховр ма дувц. Дала иман, ислам тоадолда вай, Дала чӀоагӀдолда вай, Дала котдоахалда вай, Дала эшаболба бусалба дина моастагӀий, вай къаман моастагӀий. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.